ที่สองเนอะ จะได้ขอเจริญพรคุณเกษณี อินวงศ์นะครับ คุณเกษณี อินวงศ์ โยมปิ๊กเตียวไปเลยเนอะ เตียวไปเลย ท่านที่สามนะครับ จะได้ขอเจริญพรคุณอุปัฏฐากใจดี เจริญพรเนอะ โยมก็ยืนเอาเลยนะครับ ยืนจุดเลย ท่านที่สี่ ขอเจริญพรคุณวิราวัณ ทิพลักษณ์ ตอนแรกมันจะงงกันอยู่ ท่านใดที่ฮู้ตัวว่าจะได้จุดธูปขอไว้มันเป็นแบบอย่าง ท่านที่ห้านะครับ ขอเจริญพรคุณจิตรา คิดชัย คุณจิตรา คิดชัย ท่านที่หก ขอเจริญพรคุณทองภูล สุพรหม ยืนจุดเลยเนอะ ท่านที่เจ็ด ขอเจริญพร คุณแม่พัชรี พิดาปัน โยมแม่พัชรี พิดาปัน ท่านที่แปด ขอเจริญพร โยมแม่คำน้อย พิชัย โยมแม่คำน้อย พิชัย ขอเจริญพรคุณพิกุล คำใจเที่ยงนะครับ คุณพิกุล คำใจเที่ยง เล่มที่ 10 นี้จะได้ขอเจริญพร คุณสรินทร์ ตันคำอ้าย ได้ตั้งจิตอธิษฐานจุดเทียนเล่มที่ 10 เล่มที่ 11 จะได้ขอเจริญพรคุณมนู คำฟู คุณมนู คำฟู เรื่องที่ 12 ขอเจริญพรคุณบรรจง คิดคำส่วน คุณบรรจงไปทางไหนนะ ท่านถัดไปเตรียมตัวเนอะ จะได้ขอเจริญพรคุณประดับ ใจแปง เล่ม 14 จะได้ขอเจริญพรคุณสุพิษ หลวงพุ โยมสุพิษ หลวงพุ เล่มที่ 15 ขอเจริญพรคุณประดับ สง่า เล่มที่ 16 ขอเจริญพรคุณพิกุล ณธรรม อันนี้เปิ้นมาถาม เปิ้นอยู่นอกวิหาร อยู่ไหน โอกาสนี้จะได้ขออาราธนาวาจาทุกรูปนะครับ ได้นั่งบนอาสนะที่จัดเตรียมไว้นะครับ คนที่จะขึ้นโดยธรรมะเตรียมเนาะ เราจะว่ากันไปก่อน แต่มันรวมกับที่เลย ขออนุญาตว่าสำคัญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ catunnaṃ suddhimamaṅgalaṃ padaṃ, ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā, tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatratatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkha loke ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosīti. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi, athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho pacca Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattana-suttaṃ niṭṭhitaṃ. Koṇḍañño Sārīputto ca Moggallāno ca Kassapo Kumāro Uruvillo ca Kalyāṇatthi ca Kassapo Bhāradvājo Ratthapālo ca Nāgo Aṅgulimālako Subhūto Bhāradvājo ca Puṇṇo Vakkali Dazzaji Bhaṇṇaji ca Upālī ca Sīvali ca Gavampati Udāyī ca Kaludayi Durudayi ca Pāvaṇī Samiddhi Pabhaṅkaro cāpi Subhaṇḍu Sugato-pi ca Sakkato Soṇato cāpi Koṇḍato Nāgaraṭṭhako Uggalevo ca Revo ca Revato ca Kaṇṭadevo ca Yakkiko Sunando Nandathero ca Nandako Ānando Nandakappo Veyyākappo ca Bhaddabhaggo ca Mahānāmo Rohanāmo Saddhamma Jitapaṇṇa Purino Bhaddiyathero Daniyathero Subhaggo Sakki ca Uttarathero Sukhāthero Anuruddho Jotiyo Kimiro Vimalo Bahu Subahu Culapaṇḍako Mahāpaṇḍako Sumano ca Sunakkhapo ca Soṇako ca Soṇakaṇṇo ca Soṇakoti Kaccāyano Vaṅkiso Bhikkassa Upapanno Koṇḍaṭṭhano Rāṭa nāgo gokarājako varuṇo bahulattherā anāgaro ca nārako pabbakero ca sasino siddhisāvakā tesaṃ ñāṇena sīlena saññamena dhammena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Siddhisāvakā gatā nibbitā. Buddhānussati mettā ca asubhaṃ maraṇassati itimā caturagga rakkhā bhikkhū sīlavā anantavijjācaraṇaṃ suṇātu. Bhāveyya buddhimā bhikkhu buddhānussattimānito savāsane kilesesu eko sabbe nikkhatiyā ahuṃsu suddhasatthamo. Sabbakālaggate dhamme sabbe sammāsayamuni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ santo vipassanādivijjāhi sīlādicāraṇehi ca suddhamiddhehi sampanno khaṇamātahi nāyako samāgato subhadāmaṅgalo. Cano ca sotthi vippassabhi lokassa ñātā nivārasesato anekaguṇokehi sabbasattuttamo āhu anekehi upāyehi naradhammedhamesi ca sabbassa lokassa sabbaatthānussāsako issariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo diṭṭhi paññāsassa sabbadhammesu karuṇā sabbajātusu atthadānaṃ paradānaṃ sārīrikā guṇachetikā dayappāramī jitavā pañcāyatanamuttari uttari sabbadhammesu nāyaññe ca uttari dissamānopi tāvassa rūpakāyo asāraṃ nāyaññe dhammakāye yathāva kāme buddhānussatibhāvanā. Sabbesaṃ sattānaṃ sukhatā mataṃ phasitvā kamataṃ mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhaveyya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā tathā verino imaṃ nikkāmakkhettaṃ sattā honti sukhī sattā. Dasesu cakkavāḷesu cātuno samantā cakkavāḷesu sattanantesu sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tathā itthibhummā ceva nalā tathā yathā yathā sīsā sucati mettānussatibhāvanā. Saviññāṇasubhaṃ imaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhaṃ passaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇaghāna assayo kassato tathā paṭikūlāni kāye me kuṇapāni dvāvi soḷasa paṭikūlāni kuṇape jigucchaṃ kāyaṃ nissaṃ nābhādi rohi asuci tassa kāye me rūpapi ṭhitaṃ vilāpe khibhivā ayoyaṃ asucimhi sammuṭṭhito anto asucisampanno punabbacca kuṭi asuci sattete niccaṃ yathā meghakā dakkhā nava himavā kulāmāvā sopāga chandadikā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudāyo attakitoti jiguccho paṭighāpūpati asubhānussatibhāvanā. Pavvatādhipatuññāya sāyussateya khayaṃ bārumāvāya bhāvaye maraṇassati mahāsampattisampattā yathā sattā mātā idha tathā ahaṃ marissāma maraṇaṃ mama essati uppādeyya sahe vedaṃ maraṇaṃ āgataṃ sadā maraṇaṃ dhāya okāsaṃ vata ko viya essati issakaṃ Satataṃ samanussakaṃ jīvitaṃ udayattaṃ suriyo va yathā bhāti vijjhurabhu aphasūsavaṃ. Jarāviparikkhayaṃ ghātaṃ kho pariputtassa sabbatthapi ayariyo suyassatthā manakuññiddhi buddhi buddhe jivatthayaṃ ghāteti maraṇaṃ khippaṃ kato sake tathā paññāya nañca vekareyya bāhirajjhattupaddavā maraso mā gamissāmi maramāno anukkhanti maraṇānussatibhāvanā. Bhāvetvā caturārakkhā accajayaṃ anantaraṃ atha atītaviriyo atijarābhayādi cuti apāyaṃ atīta appattakkavatadukkhaṃ idāni dukkhaṃ savekkhavatthūnīti imāni aṭṭha pato ca sayamatti yeva imaṃ vidhayo abhikkante satta dhirāsi pata sotthi sotthi vipulaṃ ahi paripannato seṭṭhaṃ sukhaṃ munipasamataṃ namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ santaṃ sadā hontu sukhī averā kāye sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sattā sadā hontu sukhī dīghañño sakalo duggando gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ sattā sadā hontu sukhī averā kāye dīghañño sakalo duggando gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca iti caturāgā. Avijjāpaccayā saṅkhārā saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ saḷāyatanapaccayā phasso phassapaccayā vedanā vedanāpaccayā taṇhā taṇhāpaccayā upādānaṃ upādānapaccayā bhavo bhavapaccayā jāti jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Avijjāya teveyya asesavirāganirodho saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho matandī. Ciñcāyo appamājjato munino mārasenābhipūjito jito sokā na bhavanti. Upasathassa sādhitimato bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānañāṇakhaṇena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Satima sativimānānaṃ anubhājitvā sabbabhūtānaṃ anubhājitvā sabbadhammānaṃ anubhājitvā sabbasaṅghānaṃ anubhājitvā cittaṃ munindaṃ varadaṃ sumuttaṃ samitthadhammaṃ sotthiṃ na upaddavamaṃ namāmi vīraṃ varadaṃ janānaṃ sotthissokā vūrogo nibbhayo bhāveyyāhaṃ saraṇaṃ sattaraṇantu vijitā vijitā mayā vandana vandamānabhājane ratanattaye somarasena sannamā sannamā vijuyussavotthina yābhi nāmuñcitātha so me tetu jayanjino munigagotaṃ mohaṃ hantvā bhāgyaṃ janānaṃ dhammaṃ giriso tatu pāletu maṃ jino. Buddho pūjyati saccāni buddho sabbaññutappatto buddho satta paṭiparo iti buddhavaṇṇanamāmi sirasā ahaṃ. Buddhaṃ gacchāmi saraṇaṃ gato dasayu-diko aṭṭhāsīti navayu-so nāmaṃ susupesu kule ravideho situvena hoti kato sakko lokavārena devo cāpi sabbe varamāyuvanté hante vadadetha mārabhuttā bhūtehi niccehi ca assāpasāyehi ce mama sassake kassape dvārañca sattarājeti me namāmi. Yo kho ānanda bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā dhammānudhammapaṭipanno anudhammacārī so tathāgataṃ sakkaroti gāru karoti māneti pūjeti paramāya pūjāya paṭipattipūjāya evaṃ hi vo sikkhitātthi bhante. Yo kho ānanda mayā dhammo ca vinayo ca desito paññatto so vo mama cāyapi sattā apadāni bhikkhave āmantayāmi vo bhikkhave udayavayadhammasaṅkhārā appamādena sampādethāti. Siridhitimatitejjo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. vandāmi dhammaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse brahmagaṇe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, yathā dīpo ca nibbuto. Sādhu, sādhu, sādhu. โอกาสนี้ ครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระ ได้มีการสวดไถ่ถามพระเจ้า เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอกาสนี้จะได้อาราธนาครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ ได้นั่งที่เก้าอี้รับรอง พักอิริยาบถนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้มีการกล่าวคำถวายข้าวมัทุปายาสเป็นลำดับถัดไปนะครับ เอา แม่ออกพิจารณาทั้งหลายมานั่งข้างหน้า เอ๊ะ มาเรียงกันเว้ย ได้เอาฉบับย่อ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศีล เวลาออกเดี๋ยวไล่ไป hine khihiṃ taṃ vikkhipato anātavuttam paṇamāmi saṅghaṃ. Namāmi tiratanattayaṃ sabba antarāyāpi vinassantu asesato. Suṇantu devā bhavanāya indo ca brahmā yamalokapālā dharaṇī ca bhūtā sirimābhidhānā āvāsā rakkhā mātā pitā upakārā devā saha aggidubbalupālā ca tānaṃ madhupāyasā ekūnapaññāsa tānaṃ sahabyañjanatānaṃ sahodakatānaṃ varatanaseṭṭhe tasmā tumhe anumodamanā. Paṭhamaṃ bodhipallaṅkaṃ dutiyaṃ agnimissakaṃ tatiyaṃ caṅkamāḷehaṃ catutthaṃ ratanāgharaṃ pañcamaṃ ajapālañca sattamaṃ mucalindañca aṭṭhamaṃ rājāyatanaṃ ete mahādāne ahaṃ vandāmi sabbadā sādhu okāsa. ข้าแต่พระไตรรัตน ผัดเพี้ยนผัดเกี้ยวเจ้าทั้งสามประการ อันมีองค์พระสรีสัตถาสัพพัญญู พระพุทธเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน ตนบำเพ็ญโพธิสมภารนานในสี่อสงไขยปลายแสนมหากัปแล้ว ตนแก้วที่ได้สละปัญญาสัพพัญญูเป็นพระนิรเหนือแท่นแก้วแผ่ไปแล้วแทบเข้าไม่ สรีมหาโพธิ์ตนประเสริฐผจญแพ้มารทั้งห้าประการอันมานั่งอยู่หัว อันมีหัวอรหันตาสาวกทั้งแปด มีมหาสารีบุตรเป็นเจ้า นั่งอยู่ใต้ มหาโมคคัลลานะเป็นเจ้า นั่งอยู่เหนือมหาโมคคัลลานะ มหาโกณฑัญญะเป็นเจ้า นั่งอยู่วันออก มหาอานันทะเป็นเจ้า นั่งอยู่วันตก มหากัลลปะเป็นเจ้า นั่งอยู่วันตกแห่งเหนือ มหาสารีบุตรเป็นเจ้า นั่งอยู่วันตกแห่งใต้ มหากัสสปะเป็นเจ้า นั่งวันออกแห่งใต้ มหาราหุลเป็นเจ้า นั่งอยู่วันออกแห่งเหนือ หากแวดล้อมอ้อมเป็นบริวารดูรุ่งเรืองงามยิ่งนักหนา ก็เป็นมหามังคละอันประเสริฐแก่โลกทั้งสาม ในทีฆากาลวันนี้ก็หากว่าเป็นวันเดือน 5 ออก 8 ค่ำ มาพร้อมกันในวันพุธ วันนี้ก็ได้มาจุจอดหลอดเติมเติมแก่สมณะศรัทธามูลศรัทธาทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอก ทั้งภายในหมายมีพระนิการมงคลคาถาธัมโม เจ้าอารามอธิปติ วัดเจติยานุสรณ์ ยังพระธาตุหงส์แห่งห้องภายนอก ศรัทธาสันนิบาตต่างเฒ่าเฒ่าแก่ใหญ่น้อยชายหญิงทั้งหลาย ก็ได้พากันตกแต่งแปลงห้องน้อมนำมายัง อัคคิทุปปวุพาราชา ทั้งหลายมวลฝูงนี้แลเข้าวัตถุปายาตได้ 49 โกฏฐาพร้อมทั้งโดย เพียรชนะทานทั้งหลายมวลฝูงนี้ก็จะมาน้อมถวายวางเวรเกณฑ์ เพื่อเป็นทานเถิงแก่องค์พระสรีสัตถาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอจงมีอำเมตตา เอ็นดูคุณนาไว้นาฮับเอาปฏิกะฮับเอายังเข้าวัตถุปายาต 49 โกฏฐา พร้อมกันด้วยเพียรชนะกีฬา หาทานทั้งหลายมวลฝูงนี้ให้ผู้ข้าทั้งหลาย ขอหื้อเป็นหิตานุหิตะ อุปถัมภกะ และทิฏฐธรรมเวทนิยกรรมไปจุจอดต่อลาภลาภอเต้ารอดมหาเนรบาลเจ้า อย่าได้กล้าได้กล้านั้นจุ่งจักมีอย่างได้ดีที่นี้ผู้ข้าจะขอโอกาสตามคาถาภาษาบาลีว่า Sādhu okāsa mayaṃ bhante imāni aggidubbaluppārājadāvupārājādhivatthukārāni maddupāyāsā ekūnapaññāsa pānīyatānāni nānārasasampannāni samodakā anantādiguṇagaṇā Bhagavati sattatīnaṃ ratanānaṃ mahājinadhātupādacetiyaṃ bodhirukkhaṃ devā pūjema. Dutiyampi tatiyampi. Mayaṃ bhante imāni aggi-dhūpa-upaparājadevadukkhāni madhupāyāsa ekūnapaññāsa pānīyatānāni nānārasasampannāni samodakā anantādiguṇagaṇālaṅkārapaṭimaṇḍitasattatīnaṃ ratanānaṃ mahājinadhātupādacetiyaṃ bodhirukkhaṃ sakkaccaṃ pūjema. Apecca asaraṇa-lokiya-sabbasampattīnaṃ yāva arahattā-ratimakkhatīnaṃ nibbānapaccayo hotu no. ด้วยกุศลบุญญาราศีทั้งหลายมวลฝูงนี้ อันเจ้าสมณะศรัทธา มูลศรัทธา ผู้ข้าทั้งหลายได้พากัน น้อมนาถวายหื้อเป็นทานแล้วก็ดี ก็ขอแผ่บุญญาราศีไปสู่เจ้าละหนึ่งหนึ่ง ยังเทวดาทั้งหลายผู้รักษายังวัดวาศาสนา ฐานันตรทินีและเทวดาผู้รักษายังบ้านเจ้าของเรือนก็ดี เทวดารักษากายาตนตัวแห่งมูลศรัทธาทั้งหลาย ภูมารุกขเทวดา อากาสะ ปัพพตเทวดา ทั้งอินทาพรหมยมราช ทั้งผู้ทั้งน้ำในสวรรค์ ทั้งแก้วทั้งไทยธรณี ตนจำบุญและจำบาป ตนจำเส้นน้ำอย่างไปตามผู้มาอนุโมทนาในส่วนบุญ แห่งสมณะศรัทธา มูลศรัทธาทั้งหลาย บัดนี้แท้นี้ กุศลบุญญาราศีทั้งหลายมวลฝูงนี้ก็ได้ไปแผ่ไปยังปิตามารดาพ่อแม่ จันเจื้อแต่มูลสา อันติดเนื่องเนื่องเนื่องโดยพ่อแม่เขาอาปู่ย่าตายายทั้งหลายผู้ใดล่วงลับกลับหายไปสู่ปรโลกภายหน้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงได้มาอนุโมทนาในส่วนบุญ จงได้กินในมรดกแล้ว ก็ได้เป็นมนุษย์จะดังเขาทิพย์ทั้งทิพย์สิบประการ เป็นวัฏฏะวรณะขย่องของงาม อย่าได้ขาดได้การบรรจุ ยังมีกุศลบุญญาราศีทั้งหลายมวลฝูงนี้นาได้ผ่ายแผ่ไปยังพญานาคาพ่อพ่อทั้งแปด อันวัดเทวแวดไปมาในตัวแต่สามสิบสองราศี มีพญาอาทิตย์จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตุเทิงลงทั้งสี่นวคาตั้งเก้าราคาตะลึงเจ้า อันได้โขกโขงชะตาชั้นต้นชั้นกลางชั้นปลาย ผู้ใดเป็นฝาประกอบจุ่งลำดับกับหายไปยังเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันพญา แห่งมูลศรัทธาทั้งหลาย ทุกผู้ทุกคนอยากได้จัดการประกอบไปด้วยอายุปีเดือน อายุวันอายุยามไปเต็มใจ เมื่อนาตนตัวอยู่ก้ำจูปูจา ยังวรพุทธศาสนาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาราชเพียงกีฬาการนั้นนักนั้นจุ่งจักมีแก่แท้นี้ดี พุทธปูจามหาเตชะ ธัมมปูจามหาปัญญา สังฆปูจามหาลาภา Nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. เอาตัวเข้าไป ไปเป็นแต่เที่ยว นี่ก็ได้ เอาเลย เอาเลย เอาละ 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 เอาไปถวายที่พระบาทด้วย ไปเลย เอาเลย ต่อไปก็จะได้บำเพ็ญเป็นสาธยายธรรมทั้งหลายของพระสังฆเจ้า ค่อยๆ เอาตามมา ชื่อแล้วลุกขึ้นถวายเณรเลยนะครับ ท่านที่สาม ขอเจริญพรพ่อเมือง คุณยอดยิ่ง ท่านที่สี่ ขอเจริญพรท่านร้อยตรีสมาน คุณสุพิษ เดชปัน พ่อเมือง พ่อเมืองมาก่อน ท่านที่สี่ ขอเจริญพร คุณสุพิษ หลวงทุ่งครับ ได้เข้าถวาย ท่านถัดไป ขอเจริญพร คุณมนู คุณกิ่งการ คำฟู ท่านถัดไปนะครับ เจริญพร คุณอุปถัมภ์ ใจดี ท่านถัดไปนะครับ ขอตัวแทนคณะกรรมการกองทุนเงินล้านบ้านยางพระธาตุของเราครับ ประธาน คุณบรรจง คิดคำส่วน เราจะได้ขอเจริญพร นายวสันต์ ดีปง ได้เข้าไปเรียนที่อาตมาถามเลย แล้วก็เจริญพรแม่หลวงวิลาวัลย์ ทิพรัตน์ ได้มอบปฏิกาละหลวงพ่ออาจารย์นะครับ โอกาสนี้อาราธนาพระคุณเจ้าทั้งนั้นได้อนุโมทนาพรครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, Vandāmi bhante sabbaññupādānaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Sādhu dhammā vadanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ເປັນວ່າພິທີກ່າວເຮົາຕັ້ງແຕ່ເມື່ອວານຈົນເຖິງວັນນີ້ ໄດ້ສຳເລັດຄົບຖ້ວນແລ້ວ. ວັນນີ້ກໍຄົງໄດ້ນຳໄປຍັງໃຫ້ກັບຜູ້ຂ້າດຽວ ຂ້າທັກທາຍໃໝ່ ຍັງມີ